Llätunkir t'aqa mara yatiñataki. Yaqha arst'añanak masimamp aruskipt'am. ¿Qawqha kullakanitasa? Nayax pä kullakanitwa. ¿Qawqha jilanitasa? Mä sap jilanakitwa. ¿Qawqha iwijanitasa? 30 iwijanitwa. ¿Qawqha qullqinitasa? 15,000nitwa. ¿Qawqha wawanitasa? Kimsaqallq wawanitwa. ¿Mariax qawqha sullkanisa? Mariax kimsa sullkaniwa. ¿Jupax qawqha jilanisa? Phisqa jilaniwa. ¿Ericux qawqha wallpanisa? Ericux 90 wallpaniwa. ¿Masipax qawqha qullqinisa? Masipax 20,000niwa. ¿Kullakapax qawqha wawanisa? Jupax phisqa wawaniwa. Aquí son nueve preguntas. Vamos a ayudarles con la traducción. Se refiere a la cantidad de hermanos, hermanas, algunos animales que tienen el contexto familiar. ¿Qawqha kullakanitasa? ¿Cuántas hermanas tienes? Nayax pä kullakanitwa. Yo tengo dos hermanas. ¿Qawqha jilanitasa? ¿Cuántos hermanos tienes? Mä sapa jilanikitwa. Solamente tengo un hermano. ¿Qawqha iwijanitasa? ¿Cuántas ovejas tienes? 30 iwijanitwa. Tengo 30 ovejas. ¿Qawqha qullqinitasa? ¿Cuánto de dinero tienes? 15,000nitwa. 15,000nitwa. Tengo 50 bolivianos. ¿Qawqha wawanitasa? ¿Cuántos hijos tienes? Kimsaqallq wawanitwa. Tengo ocho hijos. ¿María qawqha sullkanisa? María, ¿cuántos hermanos tiene? Hermanos menores, quiere decir. María kimsa sullkaniwa. María tiene tres hermanos menores. ¿Jupax qawqha jilanisa? Él, ¿cuántos hermanos tiene? Phisqa jilaniwa. Tiene cinco hermanos. ¿Ericux qawqha wallpanisa? Eric, ¿cuántas gallinas tiene? Ericux 90 wallpaniwa. Eric tiene nueve gallinas. ¿Masipax qawqha qullqinisa? Su compañero, ¿cuánto de dinero tiene? Masipax 20,000niwa. Su compañero tiene 20 bolivianos. ¿Kullakapax qawqha wawanisa? ¿Y su hermana cuántos hijos tiene? Ella tiene cinco hijos. Cinco hijos. Entonces yo les recomiendo que dialoguen desde la anterior página, concluyendo con esto en forma oral y articulando bien las palabras aymaras.